Mat amañ, setu istor Gouel al Lapined. Istor-se zo al levr dija zo brav. Al levr zo brav. Ur bladenn a zo e fin al levr. An destenn n'eo ket re n'eo ket re ziaes da gompren peogwir istor ur vamm lapin eo. Gouel al Lapined a zo warc'hoazh hag e rank mont da gerc'hat ar peadra evit fardañ ur gwinienn. Neuze, mont a ra da welet ar yard hag o Al logod, ha diaesoc'h eo, al logod da gaout bleud, al logod da chom er vilin, ar gwenan da gaout mel, ar vuoc'h, ar vuoc'h da gaout laezh, hag ar petra ar c'hazh-koad da gaout kraoñ-kelvez, ha goude-se e vez graet ur gwinienn ha tout an dud a zo pedet. Ha pa veze kemeret ul levr mod-se gant Tess, goût a ran e c'hellfer bezañ techet da ziskouez ar vugale, ah sellit, resevet hon eus un istor, selaouet e vo, hag e lakaat ar bladenn, echu. Ar blijadur zo marv, klevet o deus ur wech, c'hoarzhet o deus. Pa vo lakaet ar bladenn un eil gwech dija e selaouint nebeutoc'h, pa vo lakaet an hantervet gwech e selaouont nebeutoc'h c'hoazh. Ha goude-se e vo goulennet ganto petra ho peus komprenet? Ne vo den ebet gouest da sevel ur frazenn evit displegañ. Neuze am eus soñjet n'eo ket tout kaout plijadur o selaou an istor da dezho, deskiñ an istor ha tost dre evor. Gouest int bugale pevar bloaz o deus desket an istor-se tost dre evor. Ar bemdez e vez desket tamm-ha-tamm. Ar fenoz deskiñ arabat diskouez dezho ma, ma tigoran al levr. Ya lapin, chut, e brezhoneg. Les petits dorment dans leur lit, chut, e brezhoneg. Hag e vo ket plijus ar gentel tamm ebet, peogwir e teuio tout e brezhoneg. Neuze, arabat diskouez dezho. Da gentañ e rankont klevet ar ger. Da gentañ e rankont klevet ar ger, zoken ma ne gomprenont ket c'hoazh deus petra zo anv. Deus petra zo eus anv. Hag e rankont, n'eo ket nemetken klevet ar ger, met adlavaret dija ar ger. Hag da gentañ tout, ar re vras o dije lavaret on comprend pas. Met goude-se, pa kont ar pleg, ne lavaran ket an dra-se. Enfin, forzh penaos e ran seboudu pa glevan an dra-se. On comprend pas. Gros peoc'h. An dra-se ne, ne gleven ket amañ. Ha neuze evit ar ar c'hoari-se e ranker da gentañ kaout oh, an dra-se 'meus graet kaout un tapis, 'meus c'hoant ur palenn zaou ha diskouez dezhi. Gant jestroù, gant skeudennoù ha gant kement tra a zo e-barzh ar banner. Hag atav e troont ar banner neuze. Se deus c'hoant gouzout petra zo 'barzh ma banner. Ne lavaran ket. An noz eo. An noz eo. An noz eo. Ne peus ket lavaret? C'est quand même Mamm lapin ne gousk ket. Mamm lapin ne gousk ket. Mamm lapin ne gousk ket. Attends, attends, je vais vous la Ha lapined bihan a zo en o gwele. Ha lapined bihan a zo en o gwele. Ha lapined bihan a zo en o gwele. C'est quoi un gwele? Chut! Lavar en-dro. Ha dre m'am eus klevet anezhañ o c'houlenn petra oa ar gwele, arabat diskouez re abred ar gwele. A-hend-all e klevin ar ger c'est le lit. Ha 'peus ket c'hoant klevet ar ger-se? Da gentañ e rankont lakaat ar ger da dreiñ ha da distreiñ en o genoù, en o skouarn, en o empenn. Lakaat anezho da vont gant ar ger gwele en un doare efedus. Mod-se ar ger gwele a vo kre, ken kre hag ar ger le lit. Ha n'o do ket ezhomm ken eus ar ger le lit. Alors goude-se o deus lavaret mat ha goude ar gwele. Deus da welet. Ziskouez ar gwele. Chut, ken a Piv 'neus c'hoant dont da welet ar gwele? Me, me, me. Lavar en-dro teir gwech. En o gwele, en o gwele emaint, en o gwele emaint, en o gwele emaint. Hag a-benn ar fin, e tiskouezont ar gwele dezho, la pined bihan. Komprenet o deus tout ar vugale, an holl vugale o deus komprenet eus petra zo kaoz hep mont dre ar galleg. Didro gant ar brezhoneg. Mammig Lapin a zo e soñj fardañ ur wastell. Lavaret a ran teir gwech c'hoazh. Lavaromp asambles, lavaromp tout asambles. Goude-se, e ar re vras, ar re grenn, ar re vihan, hag ar re vihan! Hag ar re vihan a lavar ivez ar frazenn. Goude-se e va e tamm-ha-tamm e vez displeget tout an istor. A vez ket graet en un dervezh evel-just. Un istor mod-se, lakaomp a rank bezañ komprenet a bado c'hwec'h devezh. C'hwec'h devezh. Met goude c'hwec'h devezh e anavezin an istor dre Ha dre ma'z eer tamm-ha-tamm gant al levr, bon bremañ hon eus desket war an daol, bremañ e vo dizoloet ar bajenn. Dizoloet e vo ar bajenn. Hag aze e lavaran dit, ar gwele! Hag e lavaran ket le lit. Ar gwele. Hag e tiskouez anezho ar bladenn. Selaouet e vo? Oh ya, selaouet e vo. Hag e selaouer un tamm. Un tamm sonerezh e-barzh. Penaos e lavarfen Digor eo o c'halon dezho. Naon o deus peogwir o deus c'hoant gouzout ar pezh a ouezont dija. Kompren a reont tout diouzhtu. Ar blijadur a zo kreñvoc'h c'hoazh peogwir e komprenont tout. Hag e lâran Oh Dija Ah bah ya, n'eo ket bet desket, n'eo ket bet desket pelloc'h eget ar bajenn tri. Ha warc'hoazh e vo dizoloet un tammig pelloc'h. Ne ne ziskouezan ket deoc'h c'hoazh. Hag an deiz war-lerc'h hon eus c'hoant gouzout. Met a-raok deskiñ muioc'h e rankin adlavaret en-dro ar pezh zo desket an derc'hent. Ha neuze e teskan.